oma aias palakaske. Para nähtus tõuseb vara, võtab kaasa vallas vara raske. Auto tal on nagu sära taljõn, kui härja kanakaske. Ei ta ägi, see ei hala järve äärde jõuda jala laske. Exciting. You seen Roberto's new kit? Say, I... Get down here this minute! You can't be late for your first day!